Mae 1600 o flynyddoedd yn amser hir i'r co. Ond aeth Magnus Maximus o Gymru yn y flwyddyn 303 a'n gadael yn genedl gyfan a heddiw welen ni. Rini yma o hyd, rini yma o hyd, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, rini yma o hyd, rini yma o hyd, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, rini yma o hyd. Chwytheg y gwyn